Umamakho wakugcina inyanga ezilithoba esiswini sakhe engahlelanga kakuhle kwangutatakho, ngoba kaloku wayesisisu sakhe kwadada lo wakho uyazikrokela uba isosakhe ephethwe kakubi nguyihlo. Kodwa wena uyakwazi uba ubheje inkazana nge-20,000 rand le kunzimwini kunyoko 20,000 ubheja isinene. hayi natsika hayi nditsho kuwe mfondini luka nyani ulibukele ngoku nditsho kuwe ngqo uyayazi loo nto leyo ufanele wandicima wayicima le ndiyithetha ndingagqibi uthetha. Bakhona abazayiposta abangojomi bakho baphinde bayibone uphinde uyibone kubo uphinde uyigqibezele nje ubalekile nje ungayibukelanga tyhini. Yeyi wawubheja umntu wesifazane sucifani buza kuthanda ngenxa yebumbhejila. Hayi awunothi sowubheja umfazi wakho lo uhleli naye apha endlini ngoba kazali wena ingonyoko wakho ukuphepha uyawutshona ngaphaya. Umntu owabeleka wena ngumamakho, hayi lo mntu uhleli naye, hayi inkazana, hayi madoda, hayi bo lemke inkomo magwalandini.